Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya ũmũnthĩ twĩ wa katano wa matukũ 25 mwai wa 7 mwaka wa 2025. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩ na wĩkwatyo kana mũthenya waku wendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na twĩambĩlĩlya atongoi kĩvathũkany'o kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba no maendee kũtũma ngethi sya ũkiakisyo kwĩ mũsyĩ wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kĩtui kya umĩlonĩ wa sua Nimrod Mbithu Kambai, ĩtina wa kũtiwa nĩ nyinya wake ũla ũnatiwe nĩ thayũ ĩtina wa ũkonw'a mbanganĩ ya lelũ. Wa oyu mĩtũkĩ nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka Musau, ũla aineena ĩvindanĩ yĩla ĩtongoesye atongoi kĩvathũkany'o kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Kitengela, waelesya kana ve na vata wa kũendeea kũkwatĩanĩa vamwe ĩvindanĩ yĩĩ ya kĩmeto. Maũvoo asu tũmbanĩw'a nĩ Daniel Mwongela. Mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka Musau aineena ĩvindanĩ yĩla watongoesye atongoi me kĩvathũkany'o kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba nthĩnĩ wa walany'o wa kũnengane ngethi sya ũkiakisyo mũsyĩnĩ ũũ wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kitui East Nimrod Mbithu Kambai kĩsionĩ kya Kitengela, nĩwaelesya kana ve na vata wa atongoi kũka vamwe na kũendeea kũkwatĩanĩa vamwe kũtw'ĩka ũmwe woo ĩvindanĩ yĩĩ ũendee na ũsila ĩvindanĩ ya ũito na kũmeta. Nĩmwĩsĩ kana Mheshimiwa Nimrod ethĩĩtwe e kĩtuĩ kĩnene mũno kya silikalĩ ya Kenya Kwanza. Na ũndũ ũla ũmũkwatie, ũtũkwatie ithyonthe as a family, na kwoou kumĩla kwitũ nĩ kwonany'a kana tũkĩte kwona ũmwe na kũkiakisya ũmwe wa family yitũ. Mheshimiwa Nimrod ethĩĩtwe e very, very active katika maũndũ onthe ala twĩthĩĩtwe maitũkwata ta nyũmba ĩĩ wene vaa. Na kwoou it is our responsibility kũũngama nake twoka vaa kũmũkiakisya kwa nzĩa syonthe na kũmũnenga vinya kenda we na family yake, kenda ĩvinda yĩĩ yũmũ yĩmethĩie wĩthĩe mena support yitũ na mena mboya sitũ, na also tũitetheanĩsya as a family, kenda wĩthĩe nĩtwavikĩĩa kũnenga nyinya wa Nimrod a befitting send off. Ũngĩ mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka Kawaya nĩwakũlya atongoi o ũndũ ũmwe na ene nthĩ maendee na kũũngama na mũsyĩ ũũ, na weta kana mavinda ta aya ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwonany'a ngwatanĩo na atongoi moo. Send off yĩna heshima ĩla yaĩlĩte, na nĩngwenda kwosa mwanya ũũ kavindanĩ kaĩ nĩtũnge mũvea kwa onthe ala maparticipatĩte kwa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o. Twĩ vaa, nĩnaweta nguthu nene ĩla ĩtongoew'e, ya executive ĩtongoew'e nĩ PS vaa, na many other directors ala matũsupportĩte kwa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o. Ayumbe maitũ ma kĩsio kya Ũkamba onthe across the political divide, namo nĩtũthũkũmĩte kwa vakuvĩ mũno namo kwondũ wa kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kĩĩ kĩthwe nĩ kyathĩ kyaĩlĩte, na onthe anyanya nyũmba ya UDA ĩla namyona vaa, na andũ aingĩ, inyw'onthe nĩmwĩthwe mwatũngĩwa mũvea wa mwanya, nĩkwĩthwa kana o na ũkethwa na mbesa, ĩndĩ kya vata mũno nĩkwĩthwa kana ĩla wa need andũ me vo kũũkiakisya. Your presence here is beyond your personal contributions. Ĩkumĩla na also kũnengane the moral support nĩ kĩndũ kya vata mũno kwitũ. Ĩndĩ nĩmũkũlya inyw'onthe, na ndikũlya andũ onthe, na especially ma Kitui East, ala kwa ĩvinda yĩĩ nĩnĩsĩ they are also mourning. Kya mbee, nĩmũnenge pole mũno vyũ ta andũ ma Kitui East, nũndũ wa kwasya nyinya wa mheshimiwa wenyu, na nĩnĩsĩ ĩla, of course, when Nimrod is injured kidogo, the constituency is injured. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Kitengela, kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, atandĩthya ma nguni kũya kaundinĩ ya Makueni nĩmeũtetheka na soko ĩmwe nzeũ ya kũthoosya syĩndũ ĩtina wa ngavana wa kaunti ĩsu Mutula Kilonzo Junior kwambĩĩa waki wa soko ya matukũ aa. Soko ũla ũkwakwa kwa kĩmanza kya silingi milioni 80 wakwa kwa ilungu ilĩ na ũvanĩĩwe kũtetheesya kũola mũsukumano nthĩnĩ wa masoko ala mevo. Wangu wa security committee wakuje hapa. Ova. Ya, nũndũ wa woni wa kwĩka nesa na kyaũ? Ninyw'ĩ mwalũnga andũ ma Kĩlũngũ. Furahia sana kupata hii allotment letter ya plot. Hii plot nimeachiwa na mzee mwenye ni my father-in-law, na nilikuwa nimeweka container, kwa sikuwa nimepata pesa ya kuweza kujenga, lakini nafurahia kwa ajili saa hii hata ninaweza kujenga na nianzishe biashara yangu yenye nitaipanua sasa. Nikiwa na hii allotment letter, nimejua kuwa naweza kwenda kwa bank na nikapewa pesa, nikajenga sasa mjengo mzuri. Hiyo miaka yote hatujawahi pata hati miliki za mashamba yetu, na hivi kwamba tumefika pahali kwamba soko yetu haisongi, kwa sababu sasa watu hawana uwezo wa kuenda kwa benki, aidha kuchukua pesa kwamba wanaweza jenga manyumba ambayo iko juu kidogo. Tunataka tuhakikishe tutapatiana vyeti 15,000. Pesa zikipatikana, Mungu akitubariki na akitujalia, vyeti vya mashamba 15,000 tutapatiana ili hawa watu waanze kujimudu. Tupatie pia zile sehemu za serikali ama public land, wale watu wamemiliki mashamba ambayo kuna project zetu, tuhakikishe kwamba kuna vyeti. Umuhimu wa hili ni hili kwamba vita vingi ambavyo unaviona katika familia nyingi ni kuhusu vita vya mashamba. Na ndio kwa sababu tunashirikiana na wadau wetu na pia County Assembly tuhakikishe kwamba tunatenga pesa za succession. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, soko ũsu wĩtwa wa Nunguni nĩ ũla wĩ kauntinĩ ya Makueni. Tũisonga na mbee, syana itatũ nitiĩtwe nĩ thayũ ikwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Amref Kibwezi kumanwa na mawũmĩsye ma kũtemwa ini. Ingĩ 34 ikakoma masivitalĩnĩ mwakanĩ ũũ wĩ w'oka kuma wambĩĩa, vala syana ingĩ 77 ninakomete sivitalĩnĩ ũsu ikwata ũiiti kumanwa na mawũmĩsye ma kũtemwa ini. Aineena yĩla wakomana na amwaitũ ala mena syana nini na ala aito, mũnini wa ngavana kauntinĩ ĩsu ya Makueni, Mwandu Lucy Mulili, nĩwawetaa silikalĩ ya Makueni ndĩĩsa kwĩtĩkĩlya mũndũ o na ũmwe kwĩkĩa syana nini mũisyonĩ wa kũkw'a kana kũũmĩa kumanwa na kũtemwa ini. Ayenda ene nthĩ na ene ianda onthe mevo maovisa ma ũiiti wa ndũanĩ kana CHPs kwĩkĩĩthya syana yĩla syĩ na mathĩna nĩsyakwata ũiiti sivitalĩnĩ iteũnyamaaw'a kana kũũmĩw'a. Hao watoto wengi, hata niliita mmoja hapa akakataa kukuja sababu wake, sikia mtoto aanguke. Ukiona mtoto ako Masivitalĩ nĩmookie na ndawa syoka, na kana kaineewa nĩ kĩndũ nĩkwĩtha mayũ nĩmeũmea. Tũtaĩle kwĩtha tũitemanga syana, kaa tũvikĩte, myaka ĩsu ĩvikĩte, kũtemanga syana na kũsiũmĩkya. Wĩw'a syana nĩtũũtemangwa na mĩsumaa, ingĩ ne kyaũ ĩla yoseũvya bodaboda, yaani ĩngĩ tũla tũwembe, ũkesa kwĩtha mwana ũsu nĩwaũmĩa na atĩseũvĩtw'a sivitalĩ nũndũ nĩ kĩndũ meũvitha, wĩtha mwana ũsu e vathũku mũno. Na watata ũtala ngalama, cost, nũndũ yu watata ũtala ngalama ya syana yu ta sivitalĩ, labda mwaka ũithela, oyu nũndũ me 34, twaĩle kwĩtha labda twĩvika syana o mbee wa 150. Ve na ngalama nene, inyia nĩwoka akoma vaa na kana vaa sivitalĩ, nĩtwaĩva ngalama ya ndawa, na yu tũwete o va. Yu tũiweta kũndũ kũla kũngĩ, twasye Wote Referral, Sultani, Woone, Mũtungu. Wĩtha nĩ ngalama nene ya o ũndũ ũtonya kũekwa, nũndũ syana, matakĩtalĩ nĩmawetete, makaweta ũndũ inyia wa kana waĩle kwĩka na kana ĩla kekwoneka mayo maimea. Kwoou nenda ũmũkũlya kwa ndaĩa twekanĩa syĩndũ iu kwa kũna tene. Syana tũtwae sivitalĩ, na wetha no discomfort ya nũndũ wa ini kũneea, makwate matavw'e ũndũ maĩle kwĩka, kana wĩse kwĩtha nĩvaeka kũũmĩsya syana sitũ sya vaa. Nĩnĩsĩ iveti sya mũika kana aka ma mũika nĩmethĩĩtwe na pressure, akewa, "Nĩnaũsũvĩĩa mũsee waku, ũũkũtwaĩte, nonamũtemie kana kĩlomo kingĩ." Kwoou nĩngũmũkũlya amwaitũ na aũsũu, tũimũnenga ndaĩa, twekane na maũndũ asu kwa kũna tene, tũsũvĩe syana sitũ, tweka ũtemanga syana inini, nũndũ syana nikomie sivitalĩ, itanda syausũa nũndũ wa ũtemwa ini. ona iveti ila inakũnaa wĩa ũsu, o tayari twĩna iveti itano ila inatemaa syana ikaitema indi, na tayari ta kaunti nĩtũmamanthĩie wĩa wa kwĩka na twamanenge ngũkũ na lĩu wa ngũkũ nĩ kana wĩse kwĩtha nĩmakwatya wĩa ũngĩ ũtonya. Tũisonga na mbee, mũvũvũano ũla ũendee kũkũsĩĩwa kyamanĩ kya ODM nũendeeye kũsukumĩĩa amwe ma amemba kyamanĩ kĩĩ kwĩthĩwa mataanĩsyonĩ maikũlya nĩ nzĩa yĩva ĩla maĩlĩte kũatĩĩa. Na ũũ nĩw'o silikalĩnĩ ya broad based nĩ wĩkũ, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ mũandĩki mũnene kyamanĩ kĩĩ Edwin Sifuna umĩlile na kũvũthĩĩsya President William Ruto. Ĩtina wa ndongoi ya kyama kĩĩ kũsyokethya vaa Kenya ĩtina wa ndambũka sya kĩwĩa nthĩ sya nza, nĩvethĩĩtwe na amemba amwe ala maendee kũsukumĩĩa ene nĩ kumana na ũneeni wa Sifuna, mayasya ethĩwa ethũkũma e weka nĩwaĩlĩte kwosewa ĩtambya. Maineenea kyathĩnĩ kĩmwe kũũya Garissa, mwene kĩvĩla wa nzama ya magavana Ahmed Abdullahi, na ũla ĩthoketw'e nĩ ngavana wa kaunti ĩsu Nathif Jama, nĩmavũthĩĩsya ũneeni wa Sifuna mayasya ii nĩ ndeto syake mwene ĩndĩ ti mũũngamo wa kyama kya ODM. Majority of ODM at every level is supportive of the broad-based government, and our party leader has said it on national TV that he will support President Ruto until 2027, na mambo mengine tutafika wakati huo na tu discuss. Kwa hivyo wale wanapiga makelele, sijui President Ruto amewakosea lini. I don't know why it's so personal. Gavana wa Wajir ni mkubwa katika ODM. Tafadhali gavana, kama ODM muliamua muko na national priority agenda kama wanachama, musiite kama national priority agenda, muite ODM priority agenda. Na kama si agenda ya ODM, basi tafadhali utuulizie msamaha, wakuje wa apologize kwetu kwa ajili hatukuulizwa. So, gavana, wakati unarudi Nairobi, ongea na ODM yenyu. Nafikiri Sifuna amepotea njia. Don't require us to hate Ruto because you hate him. You hate him if you want. Come with whichever candidate you want, but also allow those who are okay with him to have a voice. And when the vote is counted, cast in a peaceful manner and counted, let the minority have their say and the majority have their way. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũthi ũthũmũonĩ vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsũnĩ. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 21 mwei wa 7 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 22 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ wa kelĩ ũsu matukũ 22 twĩ Kathonzweni Windy Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 23 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'uutĩ matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 24 twĩ Emali Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 25 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 26 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. We watilĩkĩlwa nĩ credit kailĩ ngewa syeeka mũyo. Kĩtai nĩ atĩĩ, ũyĩsa kũthooa credit ũkũne ĩngĩ, mũndũ ethĩawa akwatisye ũndũ ũngĩ nũndũ ũndũ ti ũmwe. Lakini yu kũthooa credit nĩ teketeke, vai kya kweteela. Vinyĩĩa *831# ĩla ũkũthooya credit teketeke. Lilikana wathooa credit na teketeke airtime, wĩongeleelwa kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa ĩana, kana 2%. Nĩtwasyokethya nĩ kanda tũsonge na mbee. Mũnene wa maminista na minista wa maũndũ ma nza Musalia Mudavadi nĩwakũlya vethĩwe na ngelekany'o nzeo ya nthĩ ya Kenya kũkonia amũika. Nĩwaelesya ta wonete andũ ma mũika ala mena myaka 35 na kũtheea me milioni 35, kĩla nĩ kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa ĩana kya ũtalo wa ene nthĩ ma Kenya. Aielesya vata wa kũmakonia mũno nthĩnĩ wa maũtwi amwe vaa Kenya. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mũvothi kĩmanyĩsyonĩ kya Kili Foundation Ilovi, Mudavadi nĩwaelesya kana ngelekany'o yaĩlĩte kũneenanĩw'a ũndũ wa kũkwata mbau amũika na kwosa maũndũ ma kũsũvĩa ũkwati tondũ kĩtuĩ kĩnene kya kwaka ũnĩ woo. Nĩwakũlya vethĩwe na mũvango mwaĩlu wa kũkwata mbau amũika na ũmanyi, ũtũĩka na maũmanyĩsyo maĩlu ala tyo ma kũalyũla mathayũ moo oka, ĩndĩ nĩ kũvikĩĩa ndũanĩ syoo. Continued support for our youth is important and welcomed, and that's the reason we are here to join hands with Akili Foundation, positioning so that it positions our youth for a better future through expanding training programs, improving facilities, and scaling impact. Having noted the worthy cause, I encourage all guests to give generously tonight, with the delight that every single contribution you make goes directly to support capacity building for our youth in terms of training, infrastructure, health access, and vocational training programs. I'd like to take this opportunity to make an appeal to corporate partners to consider sustained partnerships, sponsorships, or in-kind donations. More so, I urge the private sector and state corporations, the national and county governments to become ambassadors for Akili Foundation within their networks. For the better part of my life, I have been involved in empowerment of the people during my time in leadership, and I have come to learn that you are only rich if you impact on people's lives. The satisfaction that comes with making a fellow human being a better person makes you rich in the heart. Na mũthya, nzama ya mbunge ya maũndũ ma amũika, ũtũĩka wa kĩũkwati na mathaũ nĩyaumya mwamũlo mwandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa kĩnandũ Doctor Chris Kiptoo na mũnene wa athũkũmi Felix Koskei mavike mbee wa nzama ĩĩ kyumwanĩ kyũkĩte kũelesya nĩkĩ ũthũkũmi mũvĩanĩ wa amũika ũkwamĩte nĩ kũkosa ilovia na budget mbĩanu na mĩtalatala ya kũtw'ĩka mũvĩa ũũ ũthũkũme wĩyũngamĩe. Nzama ĩno ĩla yamwĩkĩa kĩthiminĩ mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ ũũ Fikirini Jacobs nĩyaweta kũvoeesya metho mathĩna ma amũika nĩkw'o kũtumĩte nthĩ ĩtekala na mũuo kumanwa na maandamano maingĩ ma amũika ala meũkaya mathĩna moo mayĩthĩĩtwe mayĩthukĩĩw'a na kũsũngĩwa nĩ silikalĩ. We have the Creative Economy Bill, which I believe will go a long way in creating a situation where we can promote, manage, regulate, and even incentivize the creative economy industry, so that we encourage creativity and innovation. Because as it is, we don't have any legal frameworks which support the creative economy sector. And that's why we came up with the Creative Economy Bill, which we are still facing financial hurdles to see that we can take it to the stakeholders, and lastly to you, the House, so that at least it can become a bill. So what is the status of that creative bill? Our bill is ready to be taken to the stakeholders for engagement, though that one from the State Department. I came at a time when a presentation had been done to the Public Service Commission to seek a staff establishment of the entire outlook. And it came out last month. However, like I said, it was not captured as still as a department, but as a division, which means then will give us a lot of challenges in implementing it. And PS, you know, we don't have a lot of time in this country. Time is of essence because the youth, the Gen Zs, I believe they are crossing the mark of 18 daily. We have summoned the PS Treasury to appear before this committee on Thursday next week, just to highlight to us the segmentation of the budget as far as the sectorism is concerned. And that is the time we'll be able to give them an indication that they are the ones who are putting this country into the quagmire that we are in. And then after we have summoned that, we will summon the head of public service, who also seems to be, I think, in his own dreamland. Because you have been given a structure for creative department, and then you still want to have a small division, and we have a problem that we need to sort out. If we are building a stadium of 44 billion shillings, why can't they also look for 44 billion shillings and we see what we can do with to make sure that we calm down the country and the youth? Saa 7 syatilĩka ndatĩka 23, mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa ninye Caroline Mũeni wa Mũteti.